Цӕгат Кавказы федералон зылды турнир мотокроссӕй ацыд Цӕгат Ирыстоны. Архонкӕйы станицӕйы ӕрбамбырд сты профессионалон спортсментӕ. Ерысты архайдтой Цӕгат Кавказы регионты минӕвӕрттӕ. Турниры архайджыты сӕ кармӕ гӕсгӕ адих кодтой фараст къордыл. Се хсӕн мотокроссы ветерантӕ дӕр. Мотоциклтыл дугътӕ фенынмӕ сӕмбырд сты бирӕ адӕм. Чемпионат арӕзт у ӕхсӕз къӕпхӕнӕй. Фыццаг ӕртӕ арӕзт ӕрцӕудзысты Цӕгат Ирыстоны, иннӕтӕ та ӕндӕр горӕтты. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кубоктӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Чемпионаты аразджытӕ Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады ӕмӕ республикӕйы мотоциклетон спорты федераци. Тынг хорз бакастыстӕм, адӕм дӕр баулӕфыдысты, сӕ рӕстӕг арвыстой. Бирӕ арӕхдӕр ахӕм цӕгӕйдӕр мероприятитӕ куы рауадзиккой, уӕд арӕхдӕр цӕуиккам. Ӕз ардӕм абон ӕрцыдтӕн, ацы диссаджы хабар мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Гайддӕр ма афтӕ цӕуынц, ӕмбулынц, ис дзы нӕхи комӕй дӕр, ис дзы Алагиры комӕй дӕр. Афтӕ цӕуынц иумӕйагӕй мӕ ӕмбулынц. Ме уымӕй хорз, ой хорздзинад у.